Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav mus tham txog ib zaj neej neeg. Zaj neej neeg ntawm no mas yog ib zaj neej neeg uas raug dab zaj na. Muaj ib tug tub hluas, hnub nyoog ze li ntawm 18 thiab 19 xyoo ntawd. Tus tub hluas ntawd nws lub npe hu ua Naiv no. Nws tau nkag mus cuab nas hauv ib lub qhov tsua. Lub qhov tsua ntawd peb hu ua qhov tsua Nab Theb no. Lub qhov tsua Nab Theb no mas nws muaj ib tug dej uas loj heev los nkag rau hauv mas tawm rau sab nrad lawm. Lub qhov tsua Nab Theb no nyob ze rau ntawm lub nroog Moos Kham, kheem Xiav Khuam. Ua li cas lub sij hawm thaum tus tub hluas nkag mus cuab nas ntawd, nws yeej tsis pom muaj dab tsi li. Ua li cas thaum nws cuab nas tag ntawd, nws rov qab tawm los mus tsev, ua li cas nws ho pom muaj ib yav cav vau tav nws kev. Ces nws lub siab txawm txav zog hais tias, ua li cas thaum kuv tuaj twb tsis pom muaj yav cav no, ua li cas tsam no ho muaj yav cav no lawm? Thaum nws xav li ntawd tag xwb, ces nws txawm thau hlo nws rab riam ntawm nws duav los txiav ob peb riag rau yav cav ntawd. Thaum nws txiav tag ntawd, ua li cas cia li tawm tawm ntshav los. Thaum nws pom zoo li ntawd lawm, nws mam li paub hais tias yav cav no mas yog zaj lawm xwb. Thaum ntawd nws mam li poob siab thiab ntshai heev, ces nws cia li hla hlo yav cav zaj ntawd tawm los mus tsev lawm. Thaum nws los txog tsev, nws yeej tsis qhia nws niam thiab nws txiv lawv li. Ces nws los nyob tau li ntawm peb plaub hnub xwb, ces nws cia li pib mob tuaj mus lawm. Nws niam thiab nws txiv lawv los kuj yog ib tsev neeg uas txom txom nyem thiab. Lub sij hawm thaum ntawd yeej tsis tau muaj tsev kho mob li, ces nws niam thiab nws txiv niaj hnub nrhiav tshuaj ntsuab rau nws haus xwb. Nws los yeej tsis kam qhia hais tias nws raug dab zaj li, ces nws niam thiab nws txiv yeej tsis paub li. Ces thaum ntawd nws twb mob mob los tau ntev li ntawm peb plaub lub hlis lawm, ua rau nws tsuas muaj hnub yuag zuj zus tuaj mus lawm xwb, tshuav pob txha lawm xwb. Thaum nws twb yuav tuag ntawd, nws mam li qhia rau nws niam thiab nws txiv lawv hais tias yog nws raug dab zaj lawm no. Ces thaum ntawd nws niam thiab nws txiv lawv mam li paub. Ces thaum ntawd nws niam thiab nws txiv lawv twb pab tsis tau nws lawm. Thaum nws qhia li ntawd tag xwb, ces nws cia li tuag mus lawm. Thaum tus tub Naiv ntawd tuag tag xwb, ces nws niam thiab nws txiv lawv cia li khiav tawm ntawm lub nroog Moos Kham ntawd mus lawm, ces yeej tsis paub tias xyov nws niam thiab nws txiv lawv khiav mus nyob rau qhov twg lawm. Zaj neej neeg ntawm no tsuas muaj los xaus li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj nej txhua leej txhua tus yuav pab txhawb nqa kuv zaj neej neeg ntawm no thiab. Ua tsaug ntau.